Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Marc 2017, bicibbaror hóbor. Añára Azmi Arkan Press Network News ottu hóboror surkí. Mongdur uttore Satkanya farar mazé gór furi baade maiyafuaindóre dóri nigil de ítarare wapes goijjé ehón ítarar zimmadari loi baade. Mongdur uttore Boli Bazaror ezzon Rohingyaye hókumotor baza diyaré thiañ usul gorér Rohingya ókkolottu. Bangladecor mazé asé de Rohingya ókkolore uggúa partiye sarang gorér, zibar mazé hone hon farar lekédde híyan ulot fulot gorédde híyanolla Rohingya ókkole buzí no faredde híyan zanaiyé. Mongdur uttore WFP ttu dedde malore nizor muncá mutabek doiya ókkole ada gorér. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Mongdur uttore Satkanya farar mazé giyói de 2 din age acanokot oin dóri gór zoli giyói de hítarat bútottu tinnúa maiyafua sekkengot nizaiyaré raikkíl. Ziínoré arekbar gór oin dóijje de foila cúrur mazé Maulana Cómcu íbar górottu híbaye zaiyaré maiyafuain híinoré zimmadari loi ehón farar mazé ainné. Ziínor zimma 10 lak thiañ, arekbar zodi dhahát de óile nuailé diya foribó hén hoiyaré. Ehón farat aái baade ziín manúic ókkol gór furi giyói, dorbodor ói giyói, hítara becá-becí sinta gorér. Farar mazé ehón híinor ek dhákottu perecani, ar ek dhákottu foittó din ek raitor mazé Satkanya farar mazé 14 zon foijjonto raitta faradari kinsón diya fore. Aró foila cúrur mazé zai mottor ítarattú uggúa dhayari asé. Dhayari íbar mazé sáin gorá fore de hé raitor mazé farar mazé ziyán óiye híyanor zimma hítara óibo hén hoiyaré sáin gorá fore. Ziyánolla gorib guruba manúic ókkol ehón becá-becí perecan dhoror mazé asé. Ar hás gorí hamin oinno zagattú aró ziyánoré hora goríyaré farar mazé raikké de, hé farar zibá óicoromú sak asé híba ar híbar kissú sáñti ókkol ziín Rohingyar bútottu. Ek lomborot Yunus Muhammad Shafi, dui lomboror mazé Uson, bafor nam Zalamat, tin lomboror mazé Soidul Amin, bafor nam Muhammad. Ítara miliyaré héndilla ham ókkol iín jari rakíbolla buliyaré ziín farar zimmadar boniyaré ham gorér, hítarar zoriya bec issá mozlum ókkole zulum fadde yían fakka gorí farattú zanaiyé. Mongdur uttore Boli Bazaror uggúa Rohingya zibár nam Yusuf, bafor nam Sultan. Íbaye farar mazé honó hókumot ar honó oinno manúic aiccé de óile hotá buzái dibolla sega pureng goré. Yá baade íbaye ehón ham yían goittí goittí eddúr foijjonto ói giyói de, ziín hókumotor manúic ókkol asé, hítara hoiyé buli hoiyaré dhoóñr dhoóñr noiya domki diyaré Rohingya ókkolottu thiañ foicá usul gorér. Éçe bútore giyói de 25 tarikor mazé Murikkamor uggúa maiyafua, zibá Sorfarar mazé aiyaré táikke, maiyafua íbaré héndilla ekkán domki diyaré 1.5 lak thiañ loiyé. G1 zibá militarir théramu asé íbaye hoiyó nofaré, mogor hákikotor mazé híbar baza diyaré thiañ 1.5 lak thiañ loiyaré ehón hái felér, ziyánolla farar Rohingya ókkol kessú hókumotor ekkán cóñçomikká zimmadari faile híyan loiyaré zendilla zulum gorá foré nizor koumoré héndilla zulum goríyaré mojburor rastar mazé aniyaré hámaha thiañ foicá loiyaré nizottú táti táti thiañr uore gúnzai de óileyó zendilla niki arekzonor thiañr uore endilla hodún heros lalos goré de zendilla híyan ekkán Rohingyar bútore adot dóilla ói giyói goi, nizottú ek raitor mazé ek dinor mazé 2 lak thiañ hama failleyó arekzonottú 2000 thiañlla buliyaré nuksanit félaiyaré héndilla hásil goré de iín adot yíanor zoriya mozlum Rohingya ókkol becá-becí duk perecanir mazé asé de yían fakka goríyaré zanaiyé. Bangladecor mazé asé de Rohingya ókkoloré ehón boóut dhíkka torika loiyaré sáik ókkol gorér, héndilla ehón uggúa sáik lemme zibár mazé foren manúic ó asé, yá baade ítara fusár lodde tuáñra hon farar, hottú aiccó, hén hoiyaré fusár lor, ítara zendilla sóiyi sóiyi asé, héndilla héndilla hálot ókkol hoiyé, yá baade nizor sáñte zedún zulum óiye iín ó hoiyé, mogor foila cúrur mazé ítara fusár lor, lekíbar cómot ekkán uggúa dhayarir mazé lekíyaré rakér, ze manúic ze farar hé farar hoiyé de óile hé farar nohoóis, hé farar nam híyan Google or mazé nái, internet or mazé nái, tui e farar hoóiya hán hoiyaré, ziyán zulum no de fara asé, héndilla ekkán farar hítara target gorí der, ziyánolla Rohingya ókkol becá-becí ehón ulot fulotor mazé fori giyé goi. Yá baade ítararé SIM card ekkán sarán goijjé de ítararé diyaré zargói. Yá baade zodi tuáñrattú Héndilla sóiyi zaibolla mone hoódde óile tuáñrattú héndilla hoó foribó, héen hoór, héndilla ódede dhaiyarir mazé lekér, ziyánolla Ruáingga ókkol becá bicí perecanot asé de híyan tamám Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Hás gorí mamela yían ar hás gorí mamela yíanottú keéngorí basa foribó de, ar mamela yían goillé hondilla gorí gorá foribó de yían tamám Ruáinggar mahér zetará kanunoré buzé ar zetará mumikká fiucaror mazé endilla cánti ocántiré buzí fare de héndilla manúic ókkolóttu, hás gorí Bangladecór mazé asé de Baloháli ar Musuni endilla leda kemor mazé asé de hítara Ruáingga ókkolé modot sar. Mongdúr uttore kessú fara ókkolor mazé ehón WFP ttu héndilla modot ókkol gorér, ze fara ókkolor mazé duk far, ze fara ókkolor mazé Ruáingga ókkol dukkót asé, háile nofarér, héndilla fara ókkolor mazé kessú soil wagaira hítara der. Híin dibaicór mazé foila cúrur WFP mazé ham gorédde héndilla uggúa dhoóñr zimmadar táke. Híya bade híbar nisottú híbe hodún banade héndilla zimmadar táke. Ziíne ehón WFP ttú dedde maloré sirif hítarar muncá mutabek ada goríyaré, zetarár namor mazé aiyér, hítara hoóiyo nofarér, hítara tók noó foóñser. Ziyánolla farar Ruáingga ókkol ehón niyoli goli nofarí, ham gorí nofarédde woktór mazé, femili solaibólla muckil óigiyé de woktór mazé, ek cér zodi soil faiyé de óile, ek bosta faiyé de héddur hítarattú. Hás gorí héndilla mojbur óigiyé de woktór mazé Ruáingga ókkolor sáñte ze zettú fare héttu modot gorón baade honó ham tarálla zulúm óde héndilla hamottú duré tákon. Hás gorí Mongdúr uttore London elakar mazé ze WFP r zimmadargín asé, híine kessú héndilla nogorédde yíanolla bóliyaré Ruáingga ókkol becá bicí perecan óiye de yían zanaiyé. Zibá WFP r mein zimmadar asé, hé farar noóileyo arek farar, mogor ítarar bútore endilla ekkán zahér óiye de, héndilla ziín niki WFP ttú soil aiyé de híinoré foila cúrur mazé nize bade estemal gorér, híya bade nizor egana gucthí, nizor dháke notákile, oinno farat tákile, héçe yó zaiyaré estemal gorér goi. Toóu foijjonto gorib guraba manúic ókkolor hañsé foóñsibólla bóliyaré mouka nodedde yían farar maincé zani baade zanaiyé. Híya bade nam uánolla dóra nozar manúic ín, poráleká somojdar manúic, icára loi kafí ói zaibogói hén hoiyaré yían foila cúrur mazé zana giyé. Hás gorí ehónor woktór mazé Ruáingga ókkolor sáñte héndilla zulúm nogoríbolla rikuwes. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullah.